Mbuo naaiv jiu-baang naaiv maaih haaix dauh gaengh jiex leiz? Maaih dauh gaengh duqv jiex leiz fai? Ok, maaih zaih gaengh duqv jiex leiz oc. Wuov deix jiex leiz nzengc aqv, yietc zungv duqv jiex leiz nzengc aqv. Wuov samx yangh gaengh. Ok. Dauh dauh duqv jiex leiz, maaih zaih gaengh duqv jiex leiz hnangv oc. Ok. Haaix dauh jiex i nzunc leiz? Haaix dauh sienx Yesu daaih liuz, jiex i nzunc leiz wuov haaix dauh? Yie oc. Yie jiex i nzunc leiz. Dangh mbuo deix naaiv jiex yietc nzunc hnangv oc. Weic zuqc zoux nyungc zuqc jiex i nzunc leiz. Daauh nzunc mbuo jiex leiz nyei ziangh hoc daauh nzunc wuov oc. Mbuo jiex leiz ziangh hoc naaic fin-saeng maiv duqv porv mengh, maiv duqv mbuox mbuo gorngv weic haaix diuc mbuo Giduc sienx liuz Yesu zuqc jiex leiz. Hnangv haaix nor zuqc jiex, jiex liuz leiz yaac hnangv haaix nor. Zoux haaix nyungc maaih zuqc jiex leiz aqv. Dongh norm ziangh hoc naaic fin-saeng maiv duqv gorngv mengh nyei, maaih Ging-Sou bun mbuo bieqc hnyouv longx nyei oc. La'guaih jiex hnangv, mienh gorngv jiex leiz, la'guaih jiex leiz, jiex se jiex. Zinh ndaangc yie naaic hnangv nor, sienx Tin-Hungh ziangh hoc yie jiex daauh nzunc leiz hnangv nor. Maiv maaih duqv fin-saeng hnangv nor mbuox mbuo gorngv porv duqv mengh, meih sienx Yesu meih zuqc yietc ginc nyei ginc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux jiex leiz nyei. Jiex leiz yaac maaih haaix nyungc eix leiz oc. Ninh naaiv yie daaih maiv hiuv, ninh la'guaih jiex hnangv naaiv. 1989 jiex nzunc leiz. 2010 jiex nzunc leiz yiem naaiv, wuov daauh nzunc yiem Oroville. Da'nyeic nzunc naaiv yiem naaiv oc. Zuqc wuov nzunc naaiv yie jiex naaic daaih maiv hiuv haaix nyungc. Nyungc sinx fin-saeng mbuo gorngv, dangh fin-saeng naaic nyei meih gorngv aeqv, aeqv hnangv oc, yes, yes, hiuv duqv nduqc norm yes, yes. Jiex leiz zoux haaix nyungc, yes zoux haaix nyungc, mbuo mv hiuv nyei. La'guaih jiex hnangv nor, mbuo Ging-Sou gorngv jienv nyei oc. Se gorngv wuov norm ziangh hoc mbuo daaih mv hiuv nor, mbuo aengx zoux nzunc duqv, jiex nzunc leiz duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo hiuv wuov norm ziangh hoc fin-saeng daaih porv mengh mbuox mbuo bieqc hnyouv nzengc aqv, mbuo aengx jiex leiz. Mv gunv meih jiex 10 nzunc leiz, maiv haih tengx haaix nyungc meih. Meih mv zuqc paanh pei nyei jiex leiz nyei. Jiex nzunc duqv, se gorngv meih bieqc hnyouv, daauh nzunc meih bieqc hnyouv liuz, bieqc hnyouv longx liuz, jiex duqv nzunc leiz hnangv. Meih jiex da'nyeic nzunc, da'faam, da'feix nzunc yaac maiv maaih haaix nyungc tengx duqv meih oc. Weic zuqc jiex leiz naaiv maiv haih tengx mbuo duqv bieqc tin-dorngh. Biaux maiv ndutv mienv, biaux maiv ndutv baengc, duqv bieqc tin-dorngh yietc nyungc aqv. Ging-Sou gorngv, longc meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc meih nyei hnyouv gorngv ninh daic mingh, Tin-Hungh bun meih, bun ninh nangh daaih, meih duqv njoux aqv. Ih hnoi mbuo gorngv taux se gorngv taux naaiv oc. Hnangv naaic yie sienx nyei aqv, yie longc nzuih nyiemc nyei aqv, yie longc sienx nyei aqv. Yie zuqc hnyouv zuqc jiex leiz. Ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv oc. Yie sienx yie duqv njoux nyei, zuqc hnyouv zuqc jiex leiz, mv zuqc jiex leiz nyei. Jiex leiz zoux haaix nyungc? Yie sienx Yesu naaic, yie sienx gorngv yie, taux yie qiex dangx ziangh hoc naaic yie mingh tin-dorngh oc. Ei naaiv yiemc Ging-Sou naaic yie duqv mingh tin-dorngh liuz nyei. Yie ei naaiv yie sienx hnangv naaiv nyei aqv, yie duqv mingh tin-dorngh aqv. Liuz aqv, zuqc hnyouv yie zuqc jiex leiz, yie mv zuqc jiex leiz, mv jam ben zuqc jiex leiz nyei. Mbuo haaix dauh sienx Yesu daaih oix mingh tin-dorngh yietc nyungc hnangv oc. Yie duqv nyei aqv, tin-dorngh yie duqv mingh aqv. Zuqc hnyouv zuqc jiex leiz, mv zuqc jiex leiz. Mv baac ih hnoi mbuo daaih mangc gaax, zuqc hnyouv mbuo zuqc sienx Yesu yaac zuqc jiex leiz nyei wuov. Nor mbuo zungv gapv hnyouv daux gaux oc, bun Singx Lingh dorh mbuo norm ziouc. O yie mbuo zien hnamv longx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv aah, yie mbuo dor ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv singx dinc daaih gapv jienv ih zanc yie mbuo oix jiez gorn doqc Ging-Sou, yie mbuo oix hoqc hiuv gaax taux yie mbuo sienx liuz Tin Yesu weic haaix diuc yie mbuo zuqc jiex leiz, zoux hnyouv zuqc jiex leiz, jiex leiz yaac maaih haaix nyungc longx yie mbuo nyei maengc oc. Naaiv ih hnoi yie mbuo hoqc hiuv nyei, tov Singx Lingh dorh jauv yie mbuo norm coc yiem yie mbuo mouz dauh mienh nyei ziangh maengc, koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, koi nqoi yie mbuo nyei nqorngv famv, yie mbuo hoqc liuz bun yie haih hiuv duqv, bun yie mbuo haih zipv duqv weic haaix diuc yie mbuo dauh dauh Giduc mienh oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Ziouv aac, nor yie mbuo dor ziec daaih yie mbuo doqc Ging-Sou, tov Singx Lingh dorh jauv yie mbuo norm coc daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se jiex wuom nyei leiz oc. Naaiv jang mbuo gorngv jiex naaiv, weic haaix diuc zuqc jiex leiz? Yie sienx Yesu daaih mv jiex leiz yaac hnangv haaix nor. Jiex leiz yaac hnangv haaix nor. Jiex leiz yaac maaih hnyouv eix leiz bun yie oc. Hnamv daaih naaiv, meih mbuo mv deix naaiv jiex leiz, maaih fin-saeng porv duqv mengh bun mbuo bieqc hnyouv nyei. Maaih deix mbuo yaac la'kuqv mingh fai oc. Mbuo aengx daaih jiex wuom nyei leiz aengx daaih remind nzunc mbuo. Mbuo jiex leiz naaic mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc zuqc jiex leiz oc. Ih hnoi mbuo hoc-dauh se jiex wuom nyei leiz. Da'yietv nyungc eix leiz, da'yietv norm eix leiz se jiex wuom nyei leiz oc. Weic haaix diuc oix zuqc jiex wuom nyei leiz? Naaic gaax mbuo, ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei se weic haaix diuc oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Yie sienx liuz Tin-Hungh aqv, sienx liuz Yesu aqv, da'nyeic oix zuqc jiex leiz aqv. Weic haaix diuc oix zuqc jiex leiz oc? Mv jiex leiz mv duqv fai? Oix zuqc jiex leiz fai? Mbuo mangc gaax Ging-Sou nor mbuox mbuo oc. Da'yietv eix jiex wuom nyei leiz maaih haaix nyungc eix leiz? Dongh mbuo jiex wuom nyei leiz ziemx njiec wuov wuom nyei ziangh hoc naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Cuotv wuom yaac maaih haaix nyungc eix leiz oc? Mbuo ih hnoi mbuo daaih hoqc hiuv deix. Da'yietv, weic Ziouv Yesu liepc ziangx nyungc zeiv. Yesu ganh liepc ziangx nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Weic zuqc Yesu zuqc liepc nyungc zeiv. Yesu ganh Tin-Hungh, Yesu ganh doz, Yesu ganh leiz, Yesu ganh wuom, da'nyeic ninh zuqc jiex leiz. Yesu naaic doz ninh yiem ninh, leiz yaac yiem ninh, wuom yaac yiem ninh. Da'nyeic ninh oix zuqc jiex leiz. Yesu ganh aqv, Yesu ganh naaic Tin-Hungh ninh yaac oix zuqc jiex leiz nyei wuov. Ninh liepc ziangx nyungc zeiv oc, bun mbuo Giduc mienh dauh dauh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Baptize, baptize jienv waac-faan mienh waac gorngv ziemx wuom muotv mingh. Baptize jienv waac ziemx wuom muotv mingh oc. Yiutai Mienh zoux weic laengz ngaengc waac. Zinh ndaangc Yesu maiv gaengh njiec baamh gen nyei ziangh hoc, Yiutai Mienh zoux nyei weic laengz ngaengc waac oc. Taux Tin-Hungh laengz jiex ngaengc waac, yie gan meih yietc liuz, yie maiv guangc meih. Ninh mbuo zoux nyei se weic laengz ngaengc waac. Yo^han zoux weic bun cing mbuo goiv hnyouv guangc zuiz weic Tin-Hungh nyei guoqv fatv haic aqv. Yiutai Mienh zoux weic laengz ngaengc waac, Yo^han zoux weic bun mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh. Weic diuc Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh, mbuo gorngv deix naaiv nduov mengh deix oc. Yiem Yesu maiv gaengh njiec baamh gen nyei ziangh hoc, 400 hnyangx, Yesu maiv gaengh njiec baamh gen oc. Ndaangc Yesu njiec baamh gen 400 hnyangx, yiem Maa^laa^ki mingh taux Matv^tai oc, mbu'ndongx naaiv, Janx-Meigaa waac gorngv heuc 400 silent year, 400,000 silent year oc. 400 nyei nzieqc nzingx hnyangx, weic zuqc norm, yiem naaic 400 hnyangx mbu'ndongx naaic maiv mienh, maiv fin-saeng, maiv haaix nyungc gorngv taux Yesu nyei jauv, zunh taux doz, zunh taux Yesu doz naaic sekv nzieqc nyei. Mv zeiz gorngv mienh mv gorngv waac sekv nzieqc, taux Yesu Tin-Hungh nyei jauv naaic maiv haaix dauh gorngv taux yietc dangh 400 hnyangx. Sueih I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv hanc zoux, oix zaangc haaix nyungc zaangc, oix zoux haaix nyungc, oix hemx haaix dauh hemx, oix caux haaix dauh caux, sueih binc ninh mbuo zoux, Tin-Hungh maiv maaih leiz gunv ninh mbuo nyei, Tin-Hungh maiv longc leiz gunv ninh mbuo 400 hnyangx mbu'ndongx naaic. Liuz ninh mbuo ziouc daaih nduov maiv Ziouv gunv ninh mbuo 400 hnyangx naaic. Yiem 400 hnyangx yietv, taux 400 hnyangx yietv jomc 400 hnyangx liuz, Yesu njiec baamh gen daaih, Ziouv daaih gunv mienh aqv. Liuz hnangv naaic, se daaih ndaangc Yesu njiec daaih zoux Ziouv gunv mienh, Yo^han se daaih yiem deic-bung-huaang zunh doz mbuox meih mbuo, I^saa^laa^en Mienh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, weic zuqc zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux fatv aqv, weic zuqc Yesu taux aqv nyei. Yesu daaih zoux Ziouv gunv mienh oc. Yo^han zoux se weic bun cing mbuo goiv hnyouv guangc zuiz weic Tin-Hungh nyei guoqv taux fatv haic aqv, weic zuqc Tin-Hungh daaih oc. Yo^han yiem deic-bung-huaang zunh doz yaac tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Ndaangc Yesu oix daaih zoux gong, zunh doz, Yo^han daaih ndaangc mbuox, zunh doz bun I^saa^laa^en Mienh, meih mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, zorc jienv, zorc zaqc meih mbuo jauv, leiz se gorngv mbenc jienv meih mbuo nyei hnyouv zipv Yesu, meih mbuo nyei Njoux Ziouv taux aqv. Ninh daaih zoux jauv. Yesu, Yo^han daaih zoux njang, zoux zorng-zengx gorngv dongh Njoux Ziouv wuov, meih mbuo Njoux Ziouv ih hnoi taux aqv. Meih mbuo zuqc mbenc meih mbuo hnyouv, dongh meih mbuo zinh ndaangc meih mbuo zoux nyei zuiz, zoux nyei jauv, meih mbuo ih hnoi zuqc guangc nzengc, mbenc longx zorc zaqc meih mbuo hnyouv, guangc nzengc meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic zuov jienv zipv meih mbuo nyei Njoux Ziouv se hnangv naaiv oc. Matv^tai da'3 zaang da'1 yiemc lorz da'3 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, ziangh hoc taux aqv, Yesu taux aqv, Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux aqv. Tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han mingh wuov Yu^ndie Deic-Bung-Huaang zunh doz. Ninh gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc meih mbuo nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Mingh zunh doz yiem wuov deic-bung-huaang zunh doz, Yo^ndaen Ndaaih zunh doz mbuox mienh, meih mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, Weic zuqc meih mbuo njoux Ziouv taux aqv. Dongh wuov daaih njoux meih mbuo maengc wuov, benx daaih benx meih mbuo njoux Ziouv wuov, daaih gunv meih mbuo nyei maengc wuov dauh Ziouv taux aqv. Ih hnoi taux meih mbuo zuqc goiv hnyouv oc. Goiv meih mbuo hnyouv nzuonx daaih zuov jienv zipv meih mbuo naaiv dauh Ziouv weic zuqc ninh daaih aqv oc. Da'faam, douc waac mienh I^saa^yaa gorngv nyei se dongh naaiv dauh Yo^han aqv. I^saa^yaa yaac Tin-Hungh nyei dauh douc waac mienh, mienh lunx mienh dauh douc waac mienh. Tin-Hungh bun ninh gorngv taux zanc gaengh mbiaangx yaangh nyei coc 700 lengh hnyangx. Gorngv taux wuov ndaangc maiv gaengh cuotv nyei sic 700 lengh hnyangx, Tin-Hungh longc ninh gorngv ziangx hnangv nor oc. Ninh gorngv se hnangv nor. I^saa^yaa gorngv, maaih laanh mienh yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, maaih laanh mienh yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Ninh nyei jauv oix zuqc koi zaqc nyei. Maiv gaengh cuotv nyei 700 lengh hnyangx ziangh hoc, I^saa^yaa gorngv ziangx, Tin-Hungh longc ninh gorngv ziangx wuov ndaangc maiv gaengh cuotv nyei sic se ninh gorngv taux se dongh naaiv dauh mienh aqv, heuc Yo^han naaiv oc. Yo^han naaiv tengx mienh jiex wuom nyei leiz naaiv deic-bung-huaang. Ninh gorngv maaih dauh mienh se dongh dauh mienh yiem deic-bung-huaang gorngv oix zuqc goiv hnyouv liuc leiz Ziouv nyei jauv. Ninh nyei jauv oix zuqc koi zaqc. Gorngv maaih norm hnoi, maaih norm ziangh hoc, maaih dauh mienh cuotv daaih nor gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, oix zuqc guangc nzengc meih mbuo zoux nyei sic, zorqv meih mbuo hnyouv nor zorc longx, bun meih mbuo hnyouv cing-nzengc daaih, get ready, janx waac get ready, zuov jienv zipv meih mbuo nyei Njoux Ziouv. I^saa^yaa nor gorngv taux se dongh dauh mienh oc. Ninh mingh deic-bung-huaang zunh doz, gorngv taux mbuo nyei Ziouv oix daaih aqv, meih mbuo zuqc mbenc jienv oc, mbenc jienv koi zaqc jauv, bun cing gorngv zorqv meih mbuo hnyouv naaic guangc nzengc dongh meih mbuo zoux nyei sic, zuov jienv koi hnyouv daaih zipv meih mbuo Njoux Ziouv oc. Maako da'yietv zaang da'juov yiemc, doix wuov deix hnoi-nyieqc, Yesu yiem Gaa^li^li, Naa^saa^letv Mungv, mingh Yo^han wuov. Doix jienv Yo^han wuov deix hnoi-nyieqc, Yo^han zunh doz nyei ziangh hoc, bun mienh goiv hnyouv yaac tengx mienh jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc, Yesu yiem wuov Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, mingh wuov lorz Yo^han. Yo^han ziouc yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Mingh lorz Yo^han tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Yesu mingh lorz Yo^han tengx ninh jiex wuom nyei leiz oc. Weic hnangv mbuo gorngv jiex, Yesu zungv doz, Yesu zungv Tin-Hungh, weic haaix zuqc ninh zuqc mingh jiex leiz, heuc Yo^han tengx ninh jiex leiz? Mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo benx naamh nyouz naaiv, mbuo oix zuqc jiex leiz weic zuqc ninh liepc ziangx nyungc zeiv aqv. Yesu ganh liepc ziangx nyungc zeiv bun mbuo dauh dauh yiem naaiv da'faanh haaix dauh sienx ninh nyei mienh, maaih mbuox gaax benx Tin-Hungh nyei mienh, maaih mbuox gaax benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, dauh dauh zuqc jiex. Weic zuqc doz ganh zungv jiex leiz, Yesu ganh zungv jiex leiz, Tin-Hungh zungv ganh jiex leiz aqv. Ninh ganh zungv jiex leiz aqv. Mbuo oix zuqc jiex leiz. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih Giduc mienh cingx daaih zuqc jiex leiz. Mv baac maiv zeiz weic jiex leiz nyei sic fai jiex leiz nyei jauv naaiv bun mbuo duqv bieqc tin-dorngh. Gorngv mbuo mv sienx Yesu, mbuo mv sienx, mbuo jiex leiz 10 nzunc, 20 nzunc, 30 nzunc, maiv haih tengx mbuo duqv bieqc tin-dorngh. Mbuo maiv sienx, mbuo nyei mv maaih sienx fim, gunv mbuo jiex mbu'ziex nzunc leiz mbuo biaux maiv ndutv mienv, mbuo biaux maiv ndutv zuiz. Dongh naaiv jiex leiz se mv baac mbuo zuqc jiex leiz nyei, weic zuqc Yesu liepc ziangx nyungc zeiv aqv. Da'nyeic, Ziouv Yesu jiex wuom nyei leiz se ei Tin-Hungh paaiv nyei waac liepc nyungc zeiv. Yesu ei jienv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh paaiv ninh njiec naaiv baamh gen daaih zoux nyungc zeiv bun mbuo duqv zuotc, bun mbuo oix zuqc jiex leiz weic zuqc ei Tin-Hungh paaiv nyei waac zoux. Yesu njiec baamh gen daaih, ninh benx yietc buonc baamh mienh, 100% baamh mienh, 100% Tin-Hungh. Tin-Hungh longc ninh benx baamh mienh nyei wuov 100% wuov bun ninh zuqc jiex wuom nyei leiz. Hnangv mbuo nor, benx baamh mienh naaiv 100% aqv, mbuo zuqc jiex wuom nyei leiz. Ih hnoi mbuo cingx daaih sienx ninh nyei mienh, mbuo zuqc jiex leiz. Ziouv Yesu jiex leiz weic liepc nyungc zeiv bun mbuo yietc zungv bieqc tin-dorngh guoqv nyei mienh se oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Mv zeiz weic jiex leiz duqv bieqc tin-dorngh oc. Dongh mbuo maaih mbuox mbuo sienx liuz ninh aqv, mv deix naaiv naamh nyouz naaiv, wuov benx duqv bieqc tin-dorngh nyei naamh nyouz maah. Dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei naamh nyouz naaiv oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Make sense? Mv zeiz jiex wuom weic mbuo mv sienx baac jiex wuom nyei leiz duqv bieqc tin-dorngh, mv zeiz hnangv naaic oc. Dongh mbuo duqv bieqc tin-dorngh nyei mienh oix zuqc jiex wuom nyei leiz aqv. Mv baac mv weic jiex wuom nyei leiz duqv bieqc tin-dorngh. Jiex wuom nyei leiz weic zuqc mbuo zoux ei jienv Yesu nyei paaiv nyei waac zoux oc. Ninh ganh, Yesu ganh zungv zuqc jiex wuom nyei leiz, hnangv naaic mbuo yaac zuqc jiex wuom nyei leiz aqv. Da'nyeic nor eix leiz, weic haaix diuc oix zuqc jiex leiz? Ih hnoi mbuo hoqc gauh hiuv gauh weic haaix diuc oix zuqc jiex leiz oc. Sienx Yesu weic haaix diuc zuqc jiex leiz? Weic zoux ei Yesu paaiv nyei waac. Yesu paaiv nyei waac, Yesu paaiv heuc mbuo dauh dauh Giduc mienh naaiv oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Yesu paaiv daaih oc, mv zeiz haaix dauh paaiv daaih. Dauh dauh Giduc mienh oix zuqc jiex leiz, jiex wuom nyei leiz oc. Mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh, dauh dauh benx Giduc mienh zuqc jiex wuom nyei leiz oc. Matv^taai 28 zaang 19 yiemc mingh lorz 20 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yesu hnangv nor paaiv aqv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc. Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Dongh naaiv, ih hnoi mbuo zuqc jiex leiz se weic naaiv. Dauh dauh mienh zuqc jiex wuom nyei leiz weic zuqc Yesu paaiv nyei waac. Daaih jiex leiz nyei mienh, Yesu laengz jienv ngaengc waac gorngv, Yie jangx, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem, yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Mbuo sienx jiex wuom nyei leiz nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh naaiv, Yesu laengz nyei ngaengc waac, ninh caux mbuo yiem aqv. Yiem taux mbuo nyei wuov baamh gen nyei setv mueiz se dongh wuov mbuo nyei ziangh hoc nzengc wuov. Ziangh hoc nzengc mbuo setv mueiz liuz ninh yaac caux mbuo yiem aqv, caux mbuo yiem, dorh mbuo mingh tin-dorngh aqv. Dongh wuov maaih mbuox duqv bieqc, maaih leiz duqv bieqc tin-dorngh nyei mienh aqv. Hnangv naaic mbuo dauh dauh zuqc jiex leiz oc. Hnangv naaiv Yesu laengz nyei waac se, hnangv naaiv Yesu paaiv nyei waac se dongh naaiv aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dauh dauh oix zuqc jiex leiz. Mv jiex leiz mv duqv bieqc tin-dorngh fai? Duqv nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc jiex leiz nyei wuov. Da'nyeic weic zoux ei Yesu paaiv nyei waac oc, mbuo jiex wuom nyei leiz, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Ih hnoi fin-saeng dorh mbuo jiex leiz, fin-saeng dengv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh nyei mbuox tengx mbuo jiex wuom nyei leiz weic zoux ei Tin-Hungh paaiv oc, weic zoux ei Yesu paaiv nyei waac. Hnangv naaic, mangc zaih mv gaengh jiex leiz meih yaac jiex duqv leiz. Maaih ziangh hoc meih mbenc meih nyei hnyouv daaih liuz lomh nzoih jiex leiz weic zuqc mbuo mv zeiz yie aapv oc, mv zeiz haaix dauh aapv, mv zeiz fin-saeng aapv, weic zuqc Yesu nyei, ei mbuo zoux ei Yesu nyei waac, Yesu paaiv jangx mbuo dauh dauh Giduc mienh oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz se hnangv naaiv oc. Weic benx zorng-zengx bun cing mbuo za'gengh benx sienx Yesu nyei mienh. Jiex wuom nyei leiz. Weic haaix diuc Yesu jiex wuom nyei leiz? Jiex wuom nyei leiz se hnangv naaiv, weic benx zorng-zengx bun cing mbuo za'gengh benx sienx Yesu nyei mienh. Mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc jiex leiz. Jiex leiz se weic mbuo za'gengh benx sienx Yesu nyei mienh aqv. Bun cing mbuo za'gengh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Se gorngv meih mv jiex leiz, sienx Yesu daaih mv jiex leiz, maaih haaix nyungc nqaeqv jienv meih fai? Meih sienx hnoi baav liuz meih aengx oix cuotv fai nyei, meih daaih mv oix jiex leiz nyei. Mv baac se gorngv mbuo jiex leiz nor, bun cing gorngv mbuo za'gengh benx sienx Yesu nyei mienh aqv. Maiv gunv hnangv haaix meih yaac mv cuotv Yesu nyei. Meih maiv guangc Yesu, meih mv mingh pien Yesu nyei jauv nyei. Meih daaih zunc jienv Yesu mingh taux baamh gen nyei setv mueiz nyei hnoi nyei. Da'nyeic nyungc, mbuo zoux nyei se hnangv mbuo gorngv nor, mbuo make agreement caux Tin-Hungh aqv. Gorngv yie yietc liuz yietc seix gan jienv meih mingh aqv, gan taux daic nyei. Gunv maaih haaix nyungc yie maiv guangc meih nyei. Maaih haaix nyungc yiem nyei ziangh maengc yie daaih caux meih, yie daaih gan dingc meih. Da'faam nyungc leiz, mbuo jiex leiz se nduov biu mengh bun jiu-baang mienh buatc zoux zorng-zengx gorngv mbuo za'gengh mv guangc Tin-Hungh aqv. Liuz, jiu-baang nyei mienh mangc buatc mbuo naaiv horpc zuqc zoux haih yiemc gong wuov, dongh maaih mengh nyei gong wuov, hnangv dorh nzung fai dunh doz fai njaaux Ging-Sou nyei. Dongh naaiv gorngv buatc liuz ninh mbuo jiex leiz leiz nor, jiu-baang naaic haih paaiv gong bun mbuo zoux. Gorngv mbuo mv jiex leiz nor, jiu-baang naaic mv haih paaiv gong bun mbuo maaih mengh nyei gong bun mbuo zoux weic zuqc mbuo mv gaengh dingc hnyouv. Gorngv paaiv gong bun jienv mbuo nor, meih mv gaengh jiex leiz naaic, mbuo gorngv heuc mienh jiex leiz, jiex leiz naaic, mbuo mv haih gorngv mv cuotv joux waac. Deix zunh doz nyei mienh oix zuqc jiex leiz, leiz cingx daaih haih gorngv duqv cuotv. Weic zuqc mbuo ganh mv zoux liuz mbuo heuc mienh zoux naaic, make sense nyei fai? Mv make sense oc. Naaic mbuo ganh yaac zuqc jiex leiz. Liuz naaic mbuo cingx daaih duqv maaih mengh nyei gong fai nqaengc nyei gong naaiv, mienh gox fai ninh mbuo haih paaiv bun mbuo zoux. Dorh Ging-Sou fai siou nyaanh fai zunh doz oc, ninh mbuo haih paaiv bun mbuo zoux aqv. Gorngv mbuo mv jiex leiz nor, ninh mbuo mv haih paaiv nyei gong bun meih, nqaengc nyei gong bun meih zoux oc. Da'nyeic, weic bun cing mbuo maaih siang-ziangh maengc oc, mbuo maaih siang-maengc nyei mienh. Haaix dauh jiex liuz leiz naaic duqv siang-ziangh maengc nyei mienh. Dauh dauh mienh maaih buo nyungc maengc. Mbuo dauh dauh mienh naaiv maaih buo nyungc maengc oc. Mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc buo nyungc maengc, dongh deix buo nyungc maengc nor. Da'yietv nyungc maengc se siang-ziangh maengc. Mbuo jiex liuz leiz nyei mienh naaiv, mbuo duqv siang-ziangh maengc. Mbuo mv gaengh jiex leiz nyei mienh aah, mbuo mv haih duqv siang-ziangh maengc oc. Mbuo daaih loz-maengc hnangv. Mbuo mv zeiz zoix yungz jiex nyei mienh aah. Mbuo mv zeiz siang yungz jiex nyei mienh oc. Mv bun Singx Lingh yungz jiex mbuo mienh aah, mbuo cingx daaih jiex wuom nyei leiz naaic, mbuo mv haih duqv benx siang-ziangh maengc nyei mienh. Hnangv naaic da'yietv nyungc mbuo jiex liuz wuom nyei leiz nyei mienh se siang-ziangh maengc. Mbuo duqv siang-ziangh maengc da'yietv nyungc. Siang-ziangh maengc yiem haaix? Yiem naaiv Lomaa 6 zaang 4 yiemc. Hnangv naaic mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo caux Giduc daic mingh biopv jienv, weic bun mbuo duqv siang-ziangh maengc. Hnangv Giduc daic mingh, Zaangc Diex yaac longc njang-laangc nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih ziangh jienv nor. Mbuo sienx liuz Giduc, mbuo jiex liuz wuom nyei leiz naaic, dongh wuov mbuo jiex wuom ziemx muotv norm ziangh hoc oc, dongh mbuo wuom ziemx njiec wuom norm ziangh hoc, beiv taux mbuo nyei loz-maengc aqv, mbuo daic nyei, mbuo caux Yesu juangc daic aqv, caux Yesu juangc biopv mi'aqv. Wuov norm ziangh hoc liuz mbuo aengx, fin-saeng aengx bouh mbuo jiez sin daaih wuov, beiv taux mbuo aengx caux Yesu naaic juangc nangh daaih, hnangv Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih nyei. Mbuo nyei loz-maengc naaic guangc dingc aqv, biopv dingc caux Yesu, Yesu dorh jienv mingh ding ziepc nzaangc jaax dingc aqv. Mbuo jiez sin daaih nyei ziangh hoc mbuo duqv siang-ziangh maengc aqv. Dongh naaiv oc, da'yietv nyungc mbuo nyei maengc se mbuo jiex wuom nyei leiz mbuo se benx duqv siang-ziangh maengc nyei mienh. Da'nyeic, mbi, da'nyeic nyungc maengc se loz-maengc. Dongh mbuo nyei loz-maengc, loz-fim fingx aqv. Mbuo loz-hnamv wuov, loz-zoux nyei jauv, loz-buoqc zaangc nyei jauv nyungc-nyungc wuov oc. Dongh mbuo nyei loz-maengc wuov, mbuo zoux jiex daaih nyei jauv wuov, mv zeiz siang-ziangh maengc, mv zeiz zoix yungz jiex nyei maengc oc. Mbuo da'nyeic nyungc maengc mbuo se dongh naaic oc. Yiem haaix? Yiem naaiv Lomaa 6 zaang 5 yiemc, 5 lorz 6 yiemc oc. Se gorngv mbuo duqv caux Giduc juangc maengc daic, Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih hnangv ninh bun Giduc nangh daaih, mbuo yaac duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo nyei loz-maengc oc, mbuo zuqc caux Giduc juangc daic mi'aqv. Tin-Hungh bun Giduc daic, mbuo caux jienv Giduc daic mi'aqv. Mbuo loz-maengc naaic caux jienv ninh daic mi'aqv. Mbuo mv maaih loz-maengc, mbuo mv maaih loz-maengc oc, loz-fiem-fingx fai loz-hnyouv fai loz-buoqc zaangc, loz-hnamv, loz-gorngv nyei waac wuov mbuo daic mi'aqv, mv maaih aqv. Liuz Tin-Hungh aengx bun Yesu nangh daaih wuov, mbuo aengx nangh daaih. Nangh daaih nyei mienh duqv siang-ziangh maengc aqv. Siang-ziangh maengc aqv. Siang hnyouv, siang hnamv, maaih siang korv-lienh, maaih nyungc kuv nyungc zeiv. Dongh naaiv mbuo benx siang-ziangh maengc nyei mienh se hnangv nor oc. Maaih hnyouv lomh nzoih meih tengx yie tengx meih, maaih hnyouv meih lomh nzoih mbuoqc yie, maaih hnyouv meih lomh nzoih hnamv yie hnamv meih. Naaiv se benx siang-ziangh maengc nyei mienh. Mbuo ganh huaah gaax mbuo ganh loz-maengc naaic mbuo mv maaih deix jauv aqv. Dongh mbuo mv maaih deix jauv, mbuo mv maaih nyungc fiem-fingx nyei naaiv. Ih hnoi naaic mbuo jiex leiz ziemx njiec wuov mbuo caux Yesu juangc daic, Yesu zorqv nzengc mbuo nyei, Yesu ganh bun siang-ziangh maengc mbuo oc. Da'luoqc, mbuo yaac hiuv duqv mbuo nyei loz-hnyouv zuqc caux Giduc ding wuov ziepc nzaangc jaax weic bun baamz zuiz nyei hnyouv zuqc mietc. Dongh mbuo nyei loz-hnyouv oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei loz-hnyouv, loz-maengc fai loz-fiem-fingx aqv. Dongh Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax, Yesu dorh jienv mbuo norm loz-maengc taux ninh ding daic mi'aqv, guangc mi'aqv, mietc nzengc mbuo loz-hnyouv loz-maengc aqv. Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih nzengc, mbuo duqv siang-maengc aqv. Siang-maengc nyei mienh se benx zoix yungz jiex nyei mienh. Zoix yungz jiex nyei mienh se duqv siang-ziangh maengc nyei mienh aqv. Mbuo yaac maiv zuqc aengx zoux zuiz nyei nouh aqv. Mbuo nyei siang-ziangh maengc mienh naaiv, mbuo mv zeiz benx zuiz nyei nouh oc. Mbuo benx Yesu nyei nouh, mbuo benx Tin-Hungh nyei nouh, fai mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz aqv. Dongh wuov lorqc baamz zuiz hemx mienh fai zoux mv benx nyei jauv aqv, Yesu dorh jienv mbuo mingh ding aqv. Ih hnoi mbuo bun Yesu ding daic aqv liuz, mbuo caux Yesu juangc biopv mi'aqv oc. Da'faam nyungc, ok, da'faam nyungc, sienx Yesu haaix zanc ziouc, Yesu ziouc bun siang-maengc, loz-maengc ziouc maiv caux mbuo yiem aqv. Mbuo sienx Yesu haaix zanc wuov, mbuo sienx Yesu haaix zanc, Yesu bun norm siang-maengc mbuo nyei, ziangh zoix yungz jiex maengc, loz-maengc, loz-fiem-fingx, loz-zoux nyei jauv naaic, mv caux mbuo yiem aqv. Ih hnoi mbuo sienx Yesu daaih, haiz mbuo naaic loz-maengc gan jienv mbuo daaih aqv fai? Mv maaih aqv. Weic zuqc Yesu dorh mingh nzengc mi'aqv. Mbuo nyei loz-maengc naaic, waaic nyei maengc wuov, mv benx nyei wuov maengc wuov, buoqc zaangc fai zoux ganh nyungc nyei jauv nyei maengc wuov, zoux daaih wuov, maiv ei mienh camv oc nyei maengc aqv. Dongh mienh youx mbuo nyei maengc wuov, Yesu dorh mingh aqv. Ih zanc naaiv kungx maaih mienh oix mbuo nyei maengc aqv, weic zuqc Ei Yesu bun mbuo norm maengc daaih, siang-ziangh maengc daaih oc. Mbuo naaiv se mbuo da'faam nyungc maengc. Mbuo sienx Yesu, Yesu ziouc bun siang-maengc, loz-maengc, mv caux mbuo yiem, mv maaih loz-maengc oc. Ih zanc mbuo ganh hnamv gaax mbuo ganh aah, maaih loz-maengc nyei fai? Zaah naaic mbuo ganh, yie sienx Yesu daaih liuz, yiem yie sienx Yesu wuov hnoi daaih liuz, daaih mv douc naaiv, yie se maaih loz-maengc nyei fai? Dorh yie zaqc hemx mienh nzorng mienh fai? Dorh yie zoux mv benx nyei, gorngv mienh nyei jauv, deix naaic se maaih nyei fai? Mv maaih oc. Naaiv weic zuqc Yesu bun mbuo daaih, mbuo ganh haiz youx maiv oix gorngv fai mbuo ganh haiz youx maiv oix zoux nyei. Sienx Yesu daaih yaac meih hemx mienh gaax meih oix hemx nyei. Meih zorqv hnamv daaih hemx mienh naaic mun nyei. Mienh hemx mbuo yaac mun nyei, mbuo zanc maiv hemx mienh naaic, weic zuqc mbuo nyei loz-maengc Yesu guangc mi'aqv. Guangc mbuo nyei loz-maengc aqv. Yesu bun siang-maengc mbuo daaih, mbuo mv zeiz hemx mienh nyei maengc fai mbuo mv zeiz gorngv-baeqc nduov mienh nyei maengc oc. Maaih hnangv wuov mbuo oix gorngv hnangv wuov, se gorngv yie gorngv-baeqc nduov mienh, se gorngv daaih hnangv gorngv mienh aengx gorngv-baeqc nduov mbuo niaa, mbuo hnangv nor, haiz mbuo mv baac haiz mv yaauc oc. Nor mbuo za'naaic mv zoux nyei wuov. Mbuo za'mv gorngv-baeqc nduov mienh, mbuo weic zuqc mbuo loz-maengc Yesu zorqv mi'aqv oc. Yesu bun siang-maengc mbuo, mv zeiz gorngv-baeqc nyei maengc, gorngv zien nyei maengc oc. Naaic loz-maengc mv caux mbuo yiem oc. Lomaa 6 zaang 4 yiemc, hnangv naaic mbuo jiex wuom nyei leiz caux Giduc juangc biopv jienv weic bun duqv siang-maengc. Hnangv Giduc daic mingh, Zaangc Diex longc njang-laangc nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih. Mbuo nyei loz-maengc biopv mi'aqv, mbuo duqv siang-ziangh maengc aqv. Ndih duqv siang-ziangh maengc mv baac oix zuqc bun Singx Lingh gunv fai dorh hnangv. Mbuo dauh dauh duqv siang-ziangh maengc nyei mienh yaac mv baac mbuo zoux ei Singx Lingh aqv. Ei Singx Lingh njaaux mbuo oc, Singx Lingh heuc mbuo hnangv haaix nor zoux zuqc nyei jauv zien leiz mbuo zuqc ei jienv. Singx Lingh bun Singx Lingh gunv mbuo nyei. Gorngv Singx Lingh heuc mbuox mbuo gorngv meih mv dungx gorngv-baeqc oc, mv baac yie caux gorngv-baeqc nyei. Mv dungx gorngv nduov mienh oc, mbuo caux gorngv nduov mienh aah, mbuo mv bun Singx Lingh gunv mbuo oc. Mv baac Singx Lingh gorngv heuc mbuo mv dungx zoux naaiv mv benx nyei jauv, mbuo zuqc dingh nyei. Gorngv mbuo dingh mbuo mv zoux nor, Singx Lingh gunv mbuo yaac, mbuo nongc Singx Lingh, mbuo bun Singx Lingh gunv mbuo. Bun Singx Lingh gunv mbuo, dongh naaiv nyungc mienh naaiv, Singx Lingh gunv oc, yaac hnangv mbuo duqv nor oc. E^fe^so 4 zaang 22 mingh lorz 25 yiemc Ging-Sou nor gorngv, oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc, dongh bun meih mbuo yiem hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc. Mbuo duqv siang-ziangh maengc nyei mienh daaih, mbuo zuqc guangc loz-maengc nyei sic aqv. Guangc loz-maengc loz-hnyouv aqv. Hnangv zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh duqv siang-ziangh maengc nyei ziangh hoc mbuo zoux nyei jauv naaic, ih hnoi mbuo duqv siang-ziangh maengc daaih, mbuo oix zuqc guangc aqv. Mbuo maiv dungx dorh daaih mbuo mingh aqv oc. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, manc-manc ziouc waaic nzengc mi'aqv. Mbuo nyei loz-maengc hnangv naaic, meih nduov yie, yie nduov meih, meih nimc nyei, yie nimc meih nyei ga'naaiv, meih gorngv, meih hemx yie, yie hemx meih. Zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc naaic hnangv naaic. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux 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 jienv mingh, meih hemx mingh, maaih norm hnoi naaiv mbuo nduov benx domh sic aqv, domh jaax, manc-manc waaic nzengc aqv. Nor mbuo ih hnoi mbuo duqv siang-ziangh maengc nyei naaiv, loz-maengc mbuo zuqc guangc, guangc taux ndutv, mv dungx dorh jienv gan jienv mbuo mingh oc. 23, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih. Naaiv naaic mbuo ei Tin-Hungh nyei waac bun Tin-Hungh gunv mbuo oc. Mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, Tin-Hungh ziouc daaih goiv mbuo hnyouv, mbuo bun Tin-Hungh goiv mbuo, goiv yienc mbuo hnyouv daaih, mbuo benx siang-mienh, siang-maengc nyei mienh aqv. 24, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Mbuo sienx dauh dauh Giduc nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Giduc mienh, dauh dauh mbuo zuqc duqv siang-maengc oc. Mbuo zuqc bun mbuo ganh benx siang-maengc nyei mienh, benx taux hnangv duqv siang-maengc nyei mienh benx nor oc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh. Tin-Hungh nyei fiem-fingx se hnangv naaiv oc. Tin-Hungh nyei maengc se hnangv naaiv. Naaiv mbuo ih hnoi mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo zuqc zoux taux ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux oc. Hnangv naaiv mbuo se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Gorngv mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo zoux duqv horpc. Mbuo ei Tin-Hungh nyei waac zoux, ei Tin-Hungh nyei njaaux zoux, mbuo zoux nor mbuo zoux duqv horpc haic oc. Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc guangc nzengc, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Laanh caux laanh kungx oix zuqc gorngv zien waac hnangv, weic zuqc mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin yietc nyungc. Mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, mbuo caux Giduc juangc biopv, Giduc nangh, mbuo caux juangc nangh daaih. Mbuo maiv zeiz ganh norm sin nor oc. Mbuo juangc Yesu nyei sin mi'aqv, weic zuqc mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh mi'aqv. Yesu nyei sin aah, Yesu nyei sin oix mbuo laanh hnamv laanh, maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh. Meih maiv dungx gorngv nduov yie, maiv dungx gorngv nduov meih. Maaih la'haaix mbuo gorngv hnangv wuov, maaih mbuo gorngv kungx gorngv zien waac hnangv, gorngv orn mienh nyei hnyouv nyei waac hnangv, gorngv daaih ceix duqv laanh, ceix duqv laanh nyei waac oc. Hnangv naaiv weic zuqc naaiv se Giduc nyei sin. Mbuo naaiv benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Meih benx buoz, yie benx zaux, meih benx norh, yie benx m'zing oc. Maiv naaiv se daaih gapv jienv se daaih benx yietc norm sin oc. Hnangv nor mbuo se benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Da'faam nor, bun cing Singx Lingh gapv mbuo juangc benx yietc norm sin. Mbuo naaiv benx yietc norm sin hnangv oc. Benx Yesu yietc norm sin hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev nyei baamh gen Giduc mienh naaiv benx yietc norm sin hnangv, benx yietc nyungc hnangv. Weic bun cing zien-zien nyei sienx. Meih yaac sienx, yie yaac sienx. Lungh ndiev mienh dauh dauh Giduc mienh yaac sienx. Dongh wuov nyungc sienx, dongh wuov nyungc doz sienx, mbuo cingx daaih benx yietc norm sin nyei mienh weic zuqc mbuo zoix yungz jiex nyei mienh, mbuo juangc Yesu nyei sin nyei. Mbuo juangc nduqc dauh Singx Lingh zaangc hnangv. Mbuo maiv ganh dauh Singx Lingh oc. Mv gunv yiem naaiv lungh ndiev naaiv maaih mbu'ziex fingx mienh oc, faan sienx nyei Giduc nyei mienh naaiv, mbuo juangc nduqc dauh Singx Lingh hnangv. Juangc nduqc dauh Yesu sienx hnangv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih juangc benx yietc norm sin aqv. Da'yietv Ko^lin^to 12 zaang 13 yiemc Ging-Sou nor gorngv, mbuo yaac fih hnangv nyei, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, zoux nouh fai maiv zoux nouh nyei, yietc zungv juangc nduqc dauh Singx Lingh nyei leiz benx yietc norm sin. Maiv gunv haaix fingx mienh yiem njiec norm baamh gen, haaix fingx mienh yaac baac, mbuo juangc yietc dauh Singx Lingh zaangc, mbuo benx Singx Lingh nyei yietc norm sin hnangv, benx yietc nyungc hnangv. Yietc zungv yaac duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh hopv. Hopv Singx Lingh oc. Mbuo se yietc zungv bun Singx Lingh gunv mbuo nyei. Mbuo yietc zungv yiem Singx Lingh, nduqc dauh Singx Lingh hnangv. Mbuo mv maaih ganh dauh Singx Lingh aqv. Mbuo mv maaih ganh nyungc buoqc zaangc aqv. Mv gunv mienh ndongc haaix camv, mbuo yaac juangc yietc dauh Singx Lingh aqv, juangc naaiv Ziouv Yesu Giduc nduqc dauh Singx Lingh aqv. Da'nyeic, maiv gunv haaix fingx fai haaix nyungc ndopv fai color. Maiv gunv aqv, janx-jieqv, janx-baeqc, Esie, haaix nyungc ndopv, haaix nyungc color yaac baac, sienx Yesu yaac jiex wuom nyei leiz, mbuo juangc dauh Yesu nyei sin ziangh. Dongh naaiv mbuo juangc, mbuo jiex dongh wuov nyungc leiz jiex, dongh wuov nyungc Singx Lingh zaangc. Hnangv naaiv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Maiv gunv haaix fingx janx aqv, mbuo daaih juangc nduqc dauh Yesu hnangv. Juangc biopv, juangc daic, juangc nangh. Dongh naaiv mbuo caux Yesu juangc biopv, mbuo caux Yesu juangc daic, mbuo caux Yesu juangc nangh. Diuh nyungc buoqc zaangc meih mv haih nangh. Mbuo yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh, fingx-fingx mienh naaiv, sienx Yesu nyei mienh mbuo daaih dongh wuov nyungc sienx, dongh wuov nyungc daic, dongh wuov nyungc biopv, dongh wuov nyungc nangh. Zien-zien nyei sienx, mbuo zien-zien nyei sienx, juangc benx yietc norm sin, benx yietc biauv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev, mbuo sienx Yesu nor, mbuo benx yietc biauv mienh hnangv, nduqc biauv mienh hnangv oc. Ih zanc mbuo yietc daaih yiem norm guoqv, mv baac taux mbuo yiem tin-dorngh nyei ziangh hoc, mbuo juangc nduqc norm tin-dorngh yiem hnangv, benx yietc biauv mienh hnangv. Setv mueiz, haaix dauh duqv caux Yesu juangc sin ziangh, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh duqv caux Yesu juangc sin ziangh, juangc maengc ziangh, wuov dauh mienh duqv yietc liuz nyei, maaih yietc liuz nyei maengc aqv. Yo^han da'3 zaang 36 yiemc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh caux Yesu juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv wuov dauh nyei zuiz. Gorngv mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo zuqc Tin-Hungh dingc jienv mbuo nyei zuiz nyei oc. Naaiv mbuo duqv yietc liuz maengc, mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn oc. Naaiv mbuo nyei Ging-Sou da'yietv mbuo hoqc hiuv nyei, jiex wuom nyei leiz se da'yietv norm leiz mbuo se hnangv naaiv oc. Weic haaix diuc oix zuqc jiex wuom nyei leiz? Jiex wuom nyei leiz maaih haaix nyungc eix leiz? Weic Ziouv Yesu liepc ziangx nyungc zeiv. Yesu ganh liepc ziangx nyungc zeiv bun mbuo zuqc zuotc jienv zoux oc, ei jienv zoux. Da'nyeic norm a'leiz ih hnoi mbuo hoqc hiuv se weic haaix diuc oix zuqc jiex leiz? Weic haaix diuc yie zuqc jiex leiz? Yie sienx Yesu mienh, za'hnyungv yie zuqc jiex leiz. Weic haaix diuc yie zuqc jiex leiz? Weic zuqc ei Yesu paaiv nyei waac. Yie jiex leiz se ei Yesu paaiv nyei waac oc. Mbuo jiex leiz se ei Yesu paaiv nyei waac. Dauh dauh Giduc mienh oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Yesu paaiv mbuo dauh dauh Giduc mienh oix zuqc jiex wuom nyei leiz. Da'faam, bun cing Singx Lingh gapv mbuo juangc benx yietc norm sin. Mbuo dauh dauh naaiv, ih hnoi mbuo jiex wuom nyei leiz naaiv benx yietc norm sin oc. Yietc dauh mienh, dauh dauh mienh naaiv benx juangc yietc norm sin naaiv, ei bun cing zien-zien nyei sienx. Mbuo jiex wuom nyei leiz bun cing mbuo zien-zien nyei sienx Tin-Hungh, zien-zien sienx Yesu nyei mienh. Mbuo juangc nduqc dauh Singx Lingh zaangc naaiv. Mbuo hiuv gorngv yiem naaiv lungh ndiev naaiv, yiem yietc lungh ndiev mbuo jiex wuom nyei leiz mbuo se juangc nduqc nduqc dauh Singx Lingh zaangc, mv maaih ganh dauh Singx Lingh oc. Ndau jiez sin, sin mbuo guon. Dongh naaiv oc, mbuo jiex wuom nyei leiz se hnangv naaiv oc. Mbuo daux gaux. O yie mbuo zien norm lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dorh ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo yaac duqv hoqc liuz Ging-Sou weic haaix diuc yie mbuo zuqc jiex leiz se weic Ziouv liepc ziangv naaiv nyungc zeiv daaih bun yie mbuo zuqc zuotc yie mbuo mouz dauh Giduc mienh oix zuqc jiex wuom nyei leiz se weic naaiv Ziouv paaiv nyei waac oc. Ih hnoi yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv haiz liuz.